Үтүк кенен эге олок үйөгөр биринин көрөгөт Россияга сылын айы 300 тыгынча кереңе кехи табактаантын өлөрден статистика ыйар. Бүгүн биге табак бортутун уанна жон того табактырын туунан бүгүнгү бери битигер жүллэбит. Биги бу эфир көрүлүбит 4-2 тагастыгын сеттен нөмөр кереген келеңит. Кепсетиге кыттыга кытын сөп мана таханан биге WhatsApp тахпыт 9142-2730-7406 мана саналар кытын ыйтылар кытын калларын. Мандан устуут ЛЖТР бутер сүтөгүлү төкө хандан болуктун антан эмес статистикадан хагалыкка ол курдугуттан эрджон Россияга 6 11 гана улаханан аради бары табактылары бит оннотон жактар боллагына 31 гана табактыры. Аны туран андойдулары кетте теңден көрөр боллахына бихи Россия иниги көнгө хаттыр. Табаксыттарынан. Онон боллан тогу же бу биеха дойду бутуган маннык табагынын үлүйү бары, онна табактылары. Манны бе токтян ханага баалыста. Так, мен тек пен сөп да. Так, биги бу учёныдер этилеринен табактагын үлүйү те наха кеңник тарганда дек кана да. Ол ата бу биги эдеритчаттары бетта, инелери агалары бетта үлебит мөлтөгүн көрдүрөр. Оголору булланы беги бу Геннадий Андреевич Шичко деген учёный бар. Ол кихи этитинен оголор улук төрөктөр жеттен программаланылар. Ул аттакпыны мен табак тартыктакпын, ине магам күлдүк булуктакпын денип да. Итиги сөп кетти бүгүн. 300-тынчатан такка кихи кылай өлөрдин Россияга. 300-тынчатан. Да, 300-тынчатан такка хепте. Ол ата күн ай тыгынча сүстү кихи бийха. Кох болын ер. Именно табактагын созулуттан. Мен билген бир түгрепсемете. Холбор бир жактар, табак сет жактар маңнеге оғытын оғылымыда өлбіт. Онтан икі соғыты болданы синдром көрешек әден ерілақ түребіт. Күй соғы. Қарағын көйен аспат, көйен әмпет. Илетегер бұл маңнек әлей жақтарын өтіптер. Ол Россияға да? Бияха саха хиргер. Ака хиргер. Саха хиргер мен билер дактырым хеп да. Оказывается, ол дактар 5 састагыттан табаксыт. Булыр булганы саха дакталлары эбелерге рехелерге табагы токтан берилер. Биле кырдага саха уматан берилер хеп да. Кырдагасты кыян тыңлары аны лелебет табактырын кыян трубка. Та камсаны кыян таттырды. Ага. Ону бул ол оголорго беренлер камсаны таттырылды эбит. Онтон оголор бастан камсаны тарда беренен барын кенек табаксыт болган калдыр. Онны кол дактар эми табаксыт болуп кетсеп, тейнеге да маңнеге ото үтөлбөт. Эки согутун булар дому терапевти бар. Үчөй багай врач, хорумо врач келен. Отун ылбыт, онды баланы бу огону тилиндер яканада ден сорук турорунун мамасын выпискалан ба, огону 6 ай сата балыга кетирбит. Онтон ого аңар караган аспызантын эки караган онтон тынак сөтөкө кетирбит. Аны турон баланы ол огону төт идагыр билет етер тахарлар бетине тагыта сөтөлбөтүндөр денип төбөрүндөр ден. Ону бул ого дияга тийдеганы булыр ылдар коммунальный диалогдор. Быгынан мандык барстынанан буй самастан баран ылдар конолдор деп. Бары табаксыттар. Аны келе бар конохолор. Конохолор өйдеттер деп келелер. Бары табактылар. Ону ого булдан дүйнөлүк күнүстөрү тирбит. Ону того тиринден хана такка илгини табак көрдөнү тир. Меха мегалын таттарын деп, потому что инетин хигархтан пассивный күрөшчик болор деп. Вот, уже в утробе. Плацентанан били сосудистый системалар бир инетин кытта инете тө табагы тардан диатын биятын организмде келдерин де отчо хожу кырыгыга метиксерепти. Ол эне ого табаксыт болганлар ийгер. Төрүлүк ого уже табаксыт болор депти. Вот онны кого айтбак. Оларда былыр былыр кыттан биге өбүтөр хана бытыр улугуран каллыга. Да, улугуран калбыт. Аны улугу тири боло билдебет. Толи табак кырдыаны тир. Ого обычно ары гынаны тир иктеби булганы тирип те. Или мен атты бар тардыман дир. Билер дома таны кимде таппап боло бар маскала кылдылар. Вот оны бикен тайпап бут ого надатын билете хатаны тир. Аны бул эбете кендик улап тинген билер менен тирете. Бу голок жабого утанняк. Балы хаттан агылдыктан түйнөрү күн истери тирети ди. Того тирин кимде билбет. Вроде бы Курана кагабы себеп күрдүк. И в то же время тир табак көрдүрдү, табактан акасынын тирти. Аны кепсендерген хурулларынан наха күндү күрдүк. Да, табак руку. Особенно эти папиросы деген хатта. Махорканы тардалар. Ондан үйүндөрөлөр эти булыр сахалар бәйлери огорокка. Хортопуй үйүндөр, тун же табак үйүндөрөлөр.
Мин бәйәм кырыгыдды мине һәм ақы көмілі өретім. Ол табағы күрия бұйт, күрда бұйт, қатара бұйт, немеде бұйт, әбдер көмілі өн, талқылы бұйт, қай бұйт, түйлі бұйт, оны өлі еретіп табаққа. Ол күнім мұта оры бұйы ұлақанның табаққалар мұтақ бұйт. Вот, потому что я видела, как вот ЭВМ хем бар тухтулар було, ну хамсану тардалар те хем ЭВМ. А чого на ЕГНАПИР холовор бу Росія та вахтаган Ельбега Олонтон? Олонтон, төрүттен, да. Ол ата пассивный курищин болар бастан, онтан егер программаланар, бу улахан дөн бар тардалар, онын бігеме табақсы болықтақ бітен. Аны білген мен көрдіқтіне хибарымы еңгі тәсөбілі яқыт, ман олар дөндар. Телевизоры декоративные, особенно яхты дегендегін, білін табақсы дегтар әлбәнелер. Мен, например, институттан, пединститут көлі ебін, дегер баран ең көрәбін әпті. Бейді табақты тұрлар әркейіне көрбәппен. А табақты тұрлар дегтарды, 5-6-лы болған таққан табақты тұрлар. Үләләріктен сүйерін таққан күрдік мәндік капюшонларын кәтәлдер, оны тұралдар, оны тоңа-тоңалар табақты тұралдар. Вот, ете ата ме программалақтар істерігер. Табақты яқын ада, табақты бітет, еді біт. Атака бұлін закондар бұт ұлаханды көйратылар, дегер табақты көңілімет, үләдер олар тірел тағар көңілімет көбенеккір, ол ең барыда хайта қантырдылдыр. Эти Министерство юстиции деді бар, проспект Ленина 18, ДП-20 деген жапты. Мен оны ғытыр-ғытыр кеттемін по работе. Арай кәлдіқтіні бұл, оңат түгер жақталар тарда тұралар, 5-6 кеге. Хама се тој бирме еркије тулар болар. И все. Марија Николаевна тоа. Не тоа хана. И неки ги дјактар кис табахтер еден од тој тоа бу наха тјуктери бух. Да. Тоа дете кане ети медицинска наука да кастернан табак буротутан дагане о бухола ор о хтар двапа табак буротан дуротгар кине арас жаттақ вирусты олар таққалар. Олар кейленнер қол ол біле ол күрі үтігірі қобалығаны ұғарнай ғаз таққан кене кислородыны ғаладан. Кислороды тей бәпмей етігер, ол ехін білеті бөтін ұрықтыға егер бұл. Ол ехін үтігір. Берінен, икігінен болағын әтер күрдің геннай мутация барар. Ол күрдің қол ол өраққан жақтар табақтыр болағына, елі әрде табақты Здоровье тогар били маннык улар иылақ түрес. Ите заячия куба, губа дейін күрдуғы көңін. Оны болы маңнайда білді бәтіған ехін кәлін ете кендер подросковай састырғар. Организмнары били улар өй санат түнен әт қанат түнен перестройкалынар улар еркемнерігер қанығыры ол ғыр ғылара көбен таққар. Қол обыр ол бранқиыт болуын, бранқайарны астымы болуын сөп. Оның болағын әте кихи табақтыр ері кихи бәйтігер бортының ұңырарын тағынан, кене өсі әлбәк бортының бұ дие келгенігер оғылары көрін ұрғар. Аттығар хүйдер жөндір көрін. Аттығар. Оттың үте тоққа оғы балығы тұғыр 200 оғыны кетен көрбіттер. Оның болағына бұ 15 бірігіна аллергиялақ, табақ бұр отығыр аллергиялақ оғылар. Ден бұхар бұттар, ол Дакаста тон ман уретан корбитери и тоа лаган кетен корбитери бу туре битери бара табакти роле битери. Онан бола ти табак буротгар елбек пагај жат пар. Ота кое ти инче кринге? Биллерин курдук ти никотин бар диби токо нам барам букен неки чинчи дертмуктеринен наха кохаган кустек жат радиоактивнај полони 210 ден бар. Бұ болағаны қолауыр кейі күнге хүлбе бөпірескені тардар болағаны, сигаретіні тардар болағаны, ол ата кені ол радиоактивнай вершістіңнан сүйіріуте кені сылға 200-300 төгіл ренген синемағы көрдер бүтін құрдық болар. Жәп. Бігі білер бүк құрдығы ренген синемағы хеммер бортылақ, ол күнан баран үттон үті диагностикаға тұттарға кене маңық предельні допустимая доза ден нөчелі бар. Ол оны тұтуған ете балығаларға тұттылар. Онтан қолауыру үренгенге кабинет көледер үлігеттер болағына кендер әме техника безапасынасты отой тұтуғалар. Оны ғырақан баға етті әрігенінен бір үлігі цивинес партықтары кеттен пластинкалары тұттан. Оны
эми радиационная гигиена деген бар. Онна медди контрол бара турар. Онан кинилер биле үлеттер хин карастаналар. Ол кынан баран кинилер боллагына 4 доннаргар, оны 4 дон 5 тергер. Жакталар 4 доннаргар, яжелер 4 дон 5 тергер пенсияга таккалар. Ол эми отой тоок болбата. Бростой оннук токтаган болбата улакан биле кихи организмгар борту бараран биленнер эддеттен тураталлар. Аа, мен бир бүгүн аттан чаттар бүкелен роллор кинлеттен ийте кабылла дикилер. Этинник информацияны билегет ту табак борттун туунан билегет ту билбеккит ту баһалыста. Уна кантан тохти ханы ийте кабылла. Бу табак дигнактык бортулар деген искитер ханы ту вокту. Хаган кафширетлер табах кохаганын аргы кохаган аргы она табах кохаганнык кие хахайрын олеге мен кырдык биттен аны билебин ол курдук бейем табах табын она аргыны иген ишпепин оттон холовур бейен тулалыр докторун атастарын мен балдар да табах бир окулур хамайокка хен аннык докторд акпын ол гынан мен барбына кинлер сатандар табах табаттар иген Тутунаблар. Оно тоо тоо вактылар дейхан эгэдэй. Тавар астар гэд, доуттар гэд. Отэти тоох жонорго барабаргар тоох социализация ем бары бэд. Обществуага юрнэхэн. Оно бастыка этап социализация жоноргуттан терапевтэргэттэн калэрэ бэд. Оно терапевтэргэр табахтыр кива бабагана ога мия мэнэк табахтыхан ада дейэн уже хайрэ бэд. Тонунук тоох калэрэ бэд тэбэтюгар. Оль мия уаран табахтыр дейн. А что терапевтерттен эреди? Оно болган. Оно се ток болган хэби холур. Тону жанартан көрөн интерьерген табактыгы бар. Алар бары. Олегине Амбастан баро балыйлар, онтон уздар алдар табак. Бар, бар. Тон эки сетап болган. Ине например табак табат бети. Эки сетап болган уже обществоттан, уже оскова готово болган товар старайын табактыр бактарын аны ологон. Алок буруваган дилдер бит. Алок табактыр шөй инген буруваты бар. Он уже в варанке верова. Меня мне бьем ох, потом мне слушай, как всех барован. Хм, мне это вот. Ага, потом у нас там бьет реклама, когда ты как всех пьет, бьет, я говорю, я говорю, бьет не кроме лорогот, бьет не кроме бирке волом, экраны там, ты имей. Эгеологи эгер бирдин көрөгөт, биге табак бордун тухунан кепсете олоробут. Баня бастан, бастыгы жагыгар, бири бастыгы жагыгар кепсен холобур агабын деп инде баня багыста кепсетин алга. Тобу бем алып буттан холобур агабын. Бу мен жекерген мер эм табак тиребит. Атон табак тирете. Окайта мен эми аттыгар келе-келе эми табагана баба аяк борогого табак табыты борубит. Каражамын. Окайттан эм табагын баркыт. Олен Эйген табаксыт болбатын ден. Эйеге шугай баган. Юрметин ден табагын баракпыт онна. Билиңе дуу табак табака жар. Белиги жар. Касыл табактан баран баракпыт болой. А тон хевеске уюу буга табактан баран барактаа жигаган. Күрдер хагыр келен баракпыт. Сени мени күтүптөн табак табат. Сени табак табаган. Эдде дага дебат да. Окейден уже улатан баран. А тон онно каражам эмне чене така бинде бурогу жубутум. Ондук интригене эте. Бурод аксарин. Атон харуван. Мен бурован көп бетем онда. Тогора атон хаяу даш хаяу тагам. Отого жан деревне бурод бурован көрөлдөр болот. Бары бурован. Деревге биле этерге жери ого бетин нушулай тага любопытство та бол. Он алар бары күстө па интерес актар билбеттер. Мүмкүн олен атон улатан бары эмне оскова жан мен эмне Әлбәк байады қаятын бұрылға дейін қаятшы бар көжәшілер. Оғыты мен олық білер бұл бағамын, жөндірім кәпсәтшілер қоғаған дейін, олық табақтама дейін. Олығын бұрылғақын бағы бағы дейін. Оны күстерінен даже бұрылғаты арғын әрілер. Олық бұрылға бағы табағы. Сөп, Ваня. Аға, оттон бұ қанды қырыларғы дейдер бұл Оно тиеген болдағына бейі температура бұд 36 градус. Табақ болда самый тұғыр бұл бейі обарасын бетер 6-10 градус. Оны біле
Тох пар бул дёсналым барта тийин тохтор аягыңга барта стресстир. Эмискулари бар. Эмиске бага 36 градустан 60 градуска тийер. Инегенен клеткалар, конечно, нага сохуялар, нага тохтулар. Инегенен өрү онтон хагаланар. Амбастан табаксыт кеге тийстеген мен көрөлүкмүн. Бары протестактор. Или вообще тийе сохтор. Вот эти би экенен бала көмөгү керек уже. Оны тыңа тыгар. Эти онкология өрү да бар, рак лёгких. И ты только табаксыттар үксеге делар, ну, говорю, то он брахан, ты на рахта дёнда бары табакта вот дёнда, репте. Холовар билимин кепсэвит ого мамата, рак лёгкий болды, бите хэттон за. Вот он, холовар инне мэккюхэр иин түгэннер баалады. Мэккюхэр түгэннер баалады. Табакта ва кэхэмэ рак лёгкий болар дилдэ. Это пассивный курильщик полана болон сөп. Он нугэмэ болон сөп. Ол кынан баран табақтыр дёнор рукытта табақта. Вачон тэнгэ атаққа бұрғы нахиммир табақтыр дёнке нахиммир элбэк болар. Тоғын оңа. Элбэк болар. Ол оттон ұшуын айдарынан да кастан бұды да? Да кастанан оңа. Онна тоғы қолавыр кей иммунитетін емемел төтер. Кене организмға били бар тоқ. Витамин В6, В12, он на из витаминных кинесиен кебир. Олихин было ол иммунитета хамай биле кинелер тутахыджар витаминнер. Олихин кихи ханнык барарыга түргенниглерин ты болар. Вот он эти сурак амагна кине бу тымырга. Сурак тымырыры тыр наха бортуну урар. Тымыр стенкалары болган наха беддиелер кытатан калалар. Онна кинелер биле апчан қалалар. Ол де білетімге әйті инсульт, инфаркт, оны даже білі геморрой, еңен барда тентен тұтылық тақтыр. Оты құрттақ қамет ой қоған. Ол ауыр өте ирозивный гастрит тақ, әбетер язбалақ жөнлер өте тардарлары сатаммады. Табақтан көзі бір, ол үрітік табақтан. Тақсан кәрт бит болуын хөпті? Да, да. Болуын сөп, болуын сөп. Қанлықты орган табақтың көйен үрі хүммет табақсыттыр. Мүрілерің барта бар. Сусоптыра барта, атақтарын, білін тұрысқылақ кейіл бәді онына. Онына білі... Итемен бұл үрді табақсыттыр. Өддір жоғыр көме жәр. Да, мен етігер оқсал. Мен етігер оқсал. Сосуды мұзға. Онына қолабыр бұл, кехі қарағынан қолабыр көрегін де, ордық өңнөрі ұлағын. Ол отчоғыны болағыны, онтың үсті сигаретін тарттақына, ол қараққынанылар информацияң өңір арағының үйдбе-үйдбе бес бұрған мөлтүр. Олығын Австралияға болағына тұғы лөтчіктері табақтыр жән отайыл баттыр. Отын, құлығыр өте маңық өйді біл барды. Құлығыр табақтыр кейі өз көйәр, табақтыр кейі құлығыр сағылыныр бөттен аттылдарды. Таққандар біле, үлі кемігер, оны әтергеде таққан, хүнжалан кемігер біле, мүшілі таққа перекур дем бар. Үті барты бей бәне сумейлан. Үті бейіне албыннан ағын қолу. Албыннан ағын. Алкогольный, то есть табачный мифи дем болыр болыр. Физиологтар болы, тіне тоқтен аттырлар. Үті кіне оғырдыған аға біле тұғын, инетінен піт, әмейін, ижағы жәрден, олығын тұғыр әмейін бағыран үті табағы әмерден. Да, соска күрдік, конечно, да. Оны өте Франция отой хөбілі әветтір әбіт, білі тас көстейт өрді отой қоғаған, табақ овын олар ор кейі көріңе кені мұнытын қасты олар ор кейі қатәңіне әқтейін аттырлар. Особенно жақталар. Маңыз сұқылықтар түгеділдері? Тағы жүгіте бар көстейді, қаспейді тәрілтаға табақтыр кейі бар, оны бары білі перекурду тақалар тағыджа. Әте болағына күджік зависимас барын көттірерді, онына болағына білі тоқ. Алты харуын ден, кәсет әрівін. Бұл тұрамы мен біргіл әлі жанларым бұл күннәрі қайдаға ғаған ерін, тұқ соның ақтарын істебінде, анты үл әлі оларым қолыбыра, ол тұғынан кәсет әр күйіғым ұқытып болан қалар. Ол ең қолыбыра табақын бұғар, атын тұғыры бар болықтақ деген, альтернатива. Олыра за чашкай чайы қолыбыра, өтчелет әттіқа қолыбыра, чайы оларым қастерінде табақын бұғар. Тұғынан сол бұйыр тұғы бар болығаны қолыбыра. Табақтыр тоқ атчыр дегенімсе, онында құлығыра ханан күрдіққа бандық табақтыр коллега лақпын, онында табақтават коллега барды. Бандық табақтыр кеге біл бәді чүстуі дават кен еттен қайда құрдық құрдықтарын, де? Да, тамаға саба сұттағын даржы біл бәді. Біл бәді, ондан табақтават коллега білер оның.
Разы билер Хала, разы көрер, ә, болен. Қадары төәдағаны мен бұл коллегам бастағы мүхінді, төәдағаны бұл коллегам үшөйді өлелі әбдіңіген, кені қолвары табақтан келін, мен бұл түйіні жарқалғымын бұртылыр болаға де, олеген қадары ететтіңі неме қолвары табақты жандар, бұл бәлірін жоғас коллегалары неме тұқ күйдіқтарына, тоғай тақа бәйімсақ күрдік болын тақыр болаға де, кені бұл өлір жанын ханават. Амадаған кені бәйтін дұровиетін қарыстағадаған үйдінен, атын кеге дұровиетін әме түкөйдіқтақ болады. Өтөзі актеріне тиіп әдем бар, де? Кәлінге бұл олық бұл хайдыдан сол бұйыр, табағы сол бұйыр, әте электронны дем бар болла, аны кальян дем бар. Әте төгі бұртылы ақтырай? Әте барса албыннағын әме, мифы? Албыннағын, онын химмер кеге дұровиетігір бұртылаған, онын ұлларан кәхілдер. Білен ғылар ағын бұл. Кейі өйінен ғанатынан берінен кәхір білен ғылар. Оны ол дұровия тұғыр, құрын әңін тоқтава қа бәйті білі саната білеменіне осы қиырын құрдық, тоғара маңық күхірсі бұтту, тоғара ұрақан төң өтібес бұтту болаған онтон осы қиары білі білісіне бұлан тоқтыр. Ол күнан баран іте күште ханалақ жонлар, онына жинақ Оның біле олыққа ол бортыттан кем қайдағы жүйтін көрер білер жоңыр, оның құтай тоқта баттыр. Олар баттыр әтін. Бұл бүгі видео көрі тұра бұд, экранына қолы бұл. Бұттың өтігір әте құсы бұл. Кальян дағаны, электронной табақ дағаны хем бір табақ құрдық жайыр. Табақ құрдық жайыр, өсті құғанды болуын өп, тоғдеті қабілген ол кем оңырар өсі білді бәп бұл. Химия бұл ауын. Химия. Қайдақ білі, әтергерлі производитель қайдақ оңырар білді бәп. Отан мен қолы бұрдық бұл бір білер кейін бар, оны қолы бұр табақ торкотик тілерді. Легальный наркотик. Қолы бұрды баңы әйтеме, дүйедағаны хүн хүббетчі, отутчі қыл табақтағдаға декін жәдері. Оны олан бұраған кәрілдер. Ені қаддық бұхарық қағы. Бөтінне болағына тұқ, кейі санатынан бәйтін-бәйті сылайынғыта дем бар. Мүчелі бола саморегуляция ден. Оларды кені санатынан бәйтін-бәйті бопсор. Оны бұл сенен қарыстан кені ұзы ол тұғын табақтығын бұраған кебе. Кейі осынын бәйтін санатынан бәйті, бәйтін санатын күйінен әмтен еқтақ. Оны бұрағы еқтақ. Ите оның маны ол электронный сигаретінің әңін тардаға табаққа. Ото өтегін арас көріңдер балады, әмтір қолы бұра. Үланнар пластыр елерлер құлғаққа, әбетер ұйыстар балылар, бұны қолбия бұд, маны ұстадаққына. Ең арас реклама бұқыты бар, ете түхі орыннақ. Итінік реклама әлбе қапты, ол кенін баран ғамай главны кеге бұл психологтар дәтелдер, оның психологической бәтігір перестрой көңіруқтақ. Организматтығыр. Ол аты мәйетін тоқтықтақ, күтінлер еқтағы деп үліға, табағы бірақ елі. Оны түп метод шетикөден бар, мен ол методынан қастығыл табақсыттарғы түрлі ләбетім. Оны болғағына табақты ғидерден бастан, конечно, әрейденелер олақынық. Түрді сүйіз күндері олақ бірағын әйелдер. Ол бірағын барын, де ұжай дүйілер бұ табақ борты ұтын әпті. Әті психология. Әме, оны болғағында кенде методтар әліқа әлбәк, қолы бұр аутогенді тренировка бар, бәйін самовнышының орауын әпті, бәйін как бұл ғавариваш. Ол аты ескер бар программағын тағарыған бәйін. Ол программың сөтті да табақсыз бұл баққын ұжы. Маргарита Аттон, енді психология түрден кейхаттық бәдін әтерге дері тұрғын өйін санатын манна тердіқті ай? Улахан кейі Қолы бұра бұл үйерінен қалып болдыға де, бұл бәйтін олығын табаға қоқы көрбе күрдікті, бәйтін маңық үйлейтін салғағының күрдік көрді табаға де. Ол ең болағаны күдік табаға бұрағары ұрқан болар. Ол ең үгіз тәкеге бұраға да атағады. Мәйімге бірақ баппын, оларын кәл бетем, бұл менің немін әтетағықтары, тұқтығы Программатын ұстақты. Тұқ меға бұл ұлыққа наданы еден, қолы бұра мен бұл ұлыққа оғылар бұн еттен, үләет кей болан, бұл әбә әхі, дұрғабайдық бұл күрджар қаспын көрсен дейінді, қолы бұра бәйті оның бағын ала, қаспенде кей қылар болады. Ол оны қолы бұра ханан тұран, табағын барығын енені құлды күлдіқтақ. Табағы барықтақ бұны мен түгі ұла бұлай. Дұрғабай бола бұн, қатшы бұн, қарысты бұн, жамын күтті сүйгенім үшігай болар. Бәрі мен кәргенім дұ
мамамды, папамды, оғым тәбілі әуеті ол табақтыр бұн. Ол үрдінөмі қолы бір табақты бұнда. Ача табақы мұрықтақ бұны, мен ол сүйгенім үшігей болар. Бәбін чеген кей бұл дұханана бұын ден. Мен түгіл ауны бұл табақ бұн бұраған мұн ден бәйтегер анализтінің көріқті. Ол нүктүбелтіға ол кәніттен қолы орқы мақполлағына, кені психиатр нарколыққа, әбетер психиатрға баран профессиональный емтегіні барықты. Мен әші бір простой метод әтевінді табағы барығырға. Ол бұр табақты қын бағырдың әлдің әлдің әпті. Чәйілгін көрегін. 10 минуты көрем кейін әпті, через 10 минут пропадай. Шып, бұдыңынан бейге халғы көрсет яқпет, онтон берігеніттен, әргілама көрсеттен бейге ұстараптар тұстарынан, табақтағын ұстараптар тұғынан, бейінің әртті бейге ол. Табақ бұртының тұғынан бейге олық үйегер бейге көрсет олар бұд. Антон сокон антон дойдутне ма, государство дойдутне холовур соконнар лулалар, ин качак тиркутук да, холовур обществени местага табактаган конгулне ме тем бар сокон, он антон келени ти табактарга тух тем бар була, суруктар да, курени убивает инден, кихину культур суруктар балар, антон ити обществени местене кадда контроллук хаве, манна бияга полиция бристивителлер балар бахалста. Оны қаддақ үлілігіті, онына жоны қаддақ бұл ұстараптық қағаби табақ күдден. Өтіне бұл 13 жылдағы федеральный закон, 15 жүмеддің федеральный закон келіп біте. Ол үтініп ері үдеуқына, бұл именно ол табақтық жынныру күншілі әңдем ол бұдақ бұл защита граждан от воздействия табачного дыма енде. Ол именно ол жынныру көмішке әңден. Оның көйдеқтарына Ол именно бұл общественный мәселеге де. Общественный мәселеге осының бұл қолыр мен бәм үйірім студентске құрылық бұл ағы. Оның бұл әдіретчеттер кетті тұқтылы ләбет. Оның бұл үйірейділдерім ұру. Бұл бастан 14 жылдаққа бұл 12 статията үлі әкедікінен ол ұжы нақастағын ең статия. 12 статията. Оның ол бұл бастатын тұран өдеті үлетінің пөпті. Бұл ұстуд ғырадуық үләйттерін кітті, оспитаталарын кітті, олар кітті барларын кітті бейгі тәңге таққан үрейдің орын тұтылуы табақтық тұра жоңға кәлен өйдеті үләтін. Құтығылу үлінгі федеральный университет территориялар табақтық көңілімметтен. Көңілімметтен, құтығылу үлін федеральный университет тұр Ол алтыда хүйбет бет статияның. Ол оны көте екі часын тұрар. Ол бастығы чаға хокон көңілі әбәт сереге табақтағынға 5 мәйіқтің балтыратығын чарлы ден. Онтын екі чаға оллағына деске площадқа. Емен деске площадқа табақтағынға екі тұғын чаттың үстіғын чарлы бастырап. Жейгер оның қолауыр осыға Ата ол подъездтарға әңінден ол ұжы заявление керен онына. Олық тұрақтар бәлірі ол заявление құрыдақтарына ол үшкөлге керен, оның ұжы 5 мәйіқтен балтыратын шарлы ұстырап көрілі. Оның саябылданылар дөхі жақсады керелері? Ата қоры дүнен ұлдақтан өлбәк. Бұл мен ұйылым табақтығыр, тағастамай, подъезд бар, табақсыда. Олардан әме бейге қалуыр кейрәлдер, ұндық заявленелер. Оларға метон үшесковы, ол материалы мен үшесковыдыға барар. Страбы, то әме 5 мәңтін болтыратын чағырды страб көрілі. Онтан че, Петр, студиондар көрттері қаддақ оқсуға дейді, табақ отыры? Тәнте, әпеттерін көрдік өдетілеті барар, ұлақан. Мен Северо-Восточный федеральный университет көлдәбінің Ол тұқары бастан көрбепте проблемы бар әді, сокуын суға. Беге ұзғу сағаттан өдебіл қалбыта территория трезвасты дейін. Оны ол ұғыра немен ректор прекәс ұңғырар әді, дағыны қоратын кәлінлер кәлілер әді, табақтығылар әді. Үстудені мәғы тұраған табақтыр көңілі мәттен. Оны аттығар бұла қоратылықтағы табақты-табақтығар. Тоғы кенің бап көтөйдені, мен бап простыр өшкілдерді. Тоқ қоры кейін бұла, аны тұтыс бап. Білген, хокуан кейбетінен нұрық чәпчекке, оғылыру кітті кәсіттерге.
табақсыт жоннорутун этеллеринин хорогор студенттер ми бале ханада хурулу батахтин муне тек ханада хорогор кигини кырбамадин ханада сурулу бакка турулу бакка торо булат ворбакын ди ханада сурулу бак окурду хокон хокон чечитинен ол табакта бакын ди хурулдан турухта ан билекте акын хокон буну кепсетебит муна кепсети кенеттин ким бир полицейский дыркатучко дырктеридин урут ол түмөр тутулубу тоголору ыстырапты бепи Бес мәхәттен теппеттерін күрдік балтыратыңын жағдылы. Студ күрдік студенір опседерері бол батақ. Оны детский сааттар балылар. Да, екі детский саат, бір чағанай, бір муниципальный. Да, үст детский площадка бар. Түгірі осколалар балылар, территория бітерімен шарны осколалар балылар. Оның түгірі өттіптен күрдік қатынына табақтыр дәргілдік өңілімет. Оның үтіне бейге күшікке тұту қасатып. Сылас кемегер күйіребіт, сас күйін. Кыңы түтүрүтө тажы тымны улахан условиясы ок. Уна этекпин барым билиңи көлүнага табактыр оннугайлах маныктарга матак мен көрөм. Эп мен хагана студенттик элер берке жигит авторитет игинлар жондор табактылар эди. Коллективке кирери. Мен үйүм токур табакта алып деп гамы отес кула хадим боро балан көрүп мүмкүн ти бид табакта бата. Аргыны сепеп кана баран калби перемен кедер чакканырктарганыла. Табакта бакта апылыкны игин коллектив көп ылыматта. Билгин ну бул батак билгин наоборот этергил бы чыңга отыр өбүлдү. Спорт бар, анан эдер чаттарга условия да бар. Спорт эме тейтер де. Тейтер. Бияга булганам көрөчүлөр бүк кеттеңер. Алло, истебет. Бо, дорого. Дорого. Кетуу иште кырга таарлар бол. Ага. Бир бол бир иште оробуз. Жаткен тиерде. Бизде терминал кеткен улак таасы сукары табак сакта жолбут ите улак тут бизде сакта жолдо бизде эне табак сактактара бийнан онтон бу мин аптон оорубуз бийнан келе бара көрөбүн бул университет актыгар оорубуз кимер азыр укуштум ону көрөбүз оолор терминалдан кирене деп ойло акиөтү кирендан аан тапталар Onun için kocakını götürüyorlar, eder farkı çıkart edelim. Onun için beni çıkıp çıkart edelim, ben tam ne yap? Ama yokum, kaçara kuağın peşi çıkartıyor. Kırgızlar, sen iki vatan niye izin bulandır? Onu Kırgızlar tadılır, emin hem yapar, Allah kuağın peşi. Bu inkılamada ilk önce kaçta, vatı Kırgızlar tadılır. Onu Kırgızlar tavaktın, tavak tadığı var. Biz ne yap, kuağın canlı. Сеп. Сеп, отто эти. Көттөн эридер булак, а, ону эти тыга кайтдагай. Евгенийден. Табаган. Теголаран эле корук кылган, айын арабак. Ота бакалдардын да аны колобурату манны этелүүдүн курдук. А, профилактика ороканада. Бейметте бейметке. Тонда билинге колорп өтүрөп билин курдук. Эдер чек көрүшөндүк тенденция болгон бул. Олор табага бат эжен урку курдук. Колор хиббетче атуч курдук. Анан эти бул бада. Эн уже жон ари тен формирование было. Рут коллаборация табак туну лаганды кепсити до. Олор терапия деген эхе табак болуп турган табак баттыр болот. Ан уже коллабора үйбөнүн программаларына тетей күндө такар болот. Ону коллабора билеген улан көрдөккө бу башия кырага ардагаттан үлле хыкнада. Ол билеген үйбөчө табак табак кеген табак барагар өрөхө. Кини үйбөл тухар программаны отут тухар программанын жолун кетиги болот кини. Бирин мен бирин келер көлөнөттөн эдер оголортон эдер көлөнөттөн эле халыкханада дегени бит холора табак аргы холора тукуан жылдыктар эти удар аксууну бир киеха кин хади итен таранды кин аны көрүлө ак болор. Бир холора келер тактан алан көрөккө бу хоюс астыбын кеннетон ширма рылына жол арылардын кеннетон западны кинеле келерлер. Ондо барат эти ол жерден бүгүн көрөккө. Сигара табакта. Ол жер реклама болгон деген эртендик. Скритный рекламалар канда баа баалдык болобур. Кина курдуга ай болобур да. Кина курдан ай барда баа. Кина курдуга барда баа. Журналлары ай табактылар. Онда табак, манда табак. Оннук курдук, онотон табак тахан ден опсонан кихи нурот сайдыттан кине биле духовно өттүнөн төхө баайы, төхө культуралагы өмтөн эме тутулуктак, болуктак. Тоо дейти кате Индияга сыктырден кыра умуктар балар. Олор итегалдерге бар эбит. Отой табактахын сатаммат ди. Ол курдук колор бидде
кийне бара турбут, оно табагы обан олурар кийне көрдөр биттер. Оно кол кийне көрө олурар сыйктар бара тураннар погром бе оңороннор, туактарын экрандарын дер бакайта тыытан кесиптер. Ол курдук туактылар эбит, онна туакка Петр Первый агатын агата Михаил Федорович биле Саваян олурар дагына, буни учегиргер билиң Россияга боллагына табактан тутулуп кийине бу муннун таныытын кайтардалар эбит, оно кулгагын баалар эбит. Ол курдук күзгө отой ите калга кийирен калбыт эбит, улухан туу курдук. Онна ол ите үгүснөрөттөр бу табактар деген абаа кийине абаатыттар агылык ол кухаган тыыннар жарыктара деген аттылар эбит. Онан ул ите калдыргер бар болон киндер отой ого эрдактариттен эттергер каннарга риңереннер тарды баттар эбит. Сөп бияга көрөчүктөр алло истебит. Алло дарабалырым. Дараба. Мен да простактым бу табактарына. Тут городу вот тегер ике подъезда диалогу. Он на тис тут лавкин кафе рыбиттера. Бу бие подъезд тут на кирелер постоянно в пот. Ике тюне намна. Он ол то бу ол бу бу тегер нары не эгер оглат табакт куру бучок брагалар. Лекция табута не гарон. Но кадер вас действие бар болон септек. Нарасенен кирек кана бие турошта. Ходу. Канан турары студлав. Студлав кем бу бие оруна бор. Тугар Сергеляска 2/5 яга. 2/5. Хага яга эки подъезда. Аллары та административный этаж, первый этаж. Онан бие якылы бара хага яга дедник ол бор тормустан кититтерлерин тебилебек. Территория. Этернет элдер гана банкимнер проблемаң рухпут, ого проблема алына келин, келин логон инген. Никтер ни менен бар болду. Даже бабит лехтер бетер. Көрдүлөр полицияга тен участковойдорго объяснительный сүйлөн зарелени хурбактарына аны биз айтты. Кеги манны билген надо хукун билдирин. Хукун билди бу хукун ки битин кенеттен төһөм агаят. Ото деп бит бии көрөчү бит эден кел битигер ленитер болот. Ленитер бити буквально бу хутукта тагыл деди. Кафе. Оно то нам носу жандар аж жоот. Контрол жоот. Аргентайзер болчу. Арас септен барттан келе. Тонна сүрүн туга кийип айтып кетнес тах болох. Ура айгин кытта кекке аттыга бар жандар. Ол табакка кохан жей гал директор бар бар булакына бен кетнес тах болот. Анын же бебит оглу бу ден кетнес тах дигиден тарих тах. Бирок олор мен истен алдым не чөйсө колор табак тирел бар болду. Олор жаже табак тирет айген. Олор олок камсаханын циклдери эми устара булай. Кемерече бирин бар чөшөгү модуга бир болот абакты. Урут бар эл жондорго болот. Алар стресс тен понятен гытта табагы холбан көрөлөр алар. Анын кимдин токтогуме болгон туру ханада болот. Ондон тон токтулай. Ал древине ту коротту бабакат информация тун кен каланнакты бар ихта. Сөп, аха, биһиги кылгыс рекламага барыбыз. Биһиги кытта бирге болгон кафетивден салыкпыз. Эге улуг үйгөр бирин көрөлөр огут, табак бортунун тухунан кепсетебет. Оттон табак жат бары билебит. Онтон бу колууратын омугдойдулар сиздерге кайылдыр бит. Өйүлдүр. Колуур Голландия 12-тен 16-тыр де хаста болор. Табак табак болактарына келерге $200 берилдир. Ондон кийин өйөн нада дуу. Отту наха шугай тогати. Колуур бу терилтелерге да келдери касып тиханыбын ордук те үрөк терилтелерге итер үрө терилтелерге онна эм терилтелерге колор бу кихи табактыр боллагына бидеми этим быган дуу кайдак дуучу онну керек кымнакка колор опускатын кордуктар или туарам онну керек кымнакка колор мен кетен көрөрбүн
Отол студенттерге билден турору 500 балтыратынча элбек бол студент кихека. Отол хеччонорго ол бидде төлөктөрө, онтон чехин туок ити анан туң болла мия туок курдук биле. Тугун оттон бырабы көмчүлөгүн курдук болгон хабатта. Болор полиция. Отон кини ол табактан жону сүйрдеги жара көңүлленере деген эми хатаммак болгон. Колобун мен дороовум кини тоо борткана жактагы. Мен хөбүлөбөппүн бу колоброну. Ону ити терилтелер колдогу бардарга реген ханны кере буунунан ылынаннар. Кинилер онну кеме токтулары боллар терилте хигер табактаган эми агыйете. Табактыр ки агыйете. Отути дороовуя карастабалы министерствотун календарный бланынын оны республикадагы ырыны сүрөттөр кийин бланын быгытынан табак утары эти наркоманияны утары элбек токтор таксалар. Ол үлелер бара тураллар, олонно элбек информация берилдер. Мм, чөп биеге көрөшүлөр бу кыттыгалар. Алло, истебет. Алло. Алло. Истен. Бу кораттан самарабан агыбан истеген максат. Bu onna arta ba kuhanan bu git bizen iki saatte de heriti ver kattırırın bizen veren. Bu arasıya arta ba o elbetinlerim onna bu atka elbetinlerim diyen turadda gitler onna var. Onna kuhan evit taba. Sebep edeti bit. Aptan eti ületuhunan kesetti bitti. Bu tabak utarı ületuhunan onnottan Bu hatırdağı da Durubi Qasılı Ministerstivete Rusya kene bu tabağı 2014 yıllık törektörtten sağlam bir kimyağı da atılaman diyen etikililer de. Bana tuğuk diyen neydi? Tabağı atılağın sağın ulatınlar gittin orada. Sürbe biritten diyen kolu burkutta. Sürbe biritten. İtinlik ve prosterge naha ırıxan bıhara. Хотя эти рамочные конвенции один так контролер андой дутага, би был он ухун, он там такал дюльлян дюльлян бы не хотел ему пытами Россиялар, он нам было бы табаутары законно все-таки кататтылар дека надо, он бы особенно оголор гутуле дека ден, эдерит чаты гутта, оголор гутта лохтор яхтар тенуле дека ден, нега нам бумин колобур педагогика семейного здоровья один даже предмет килдет, би дошкольное отделение, пединститутка, Вот багнаге эки курстан уже галан уну беребит студенттерге. Именно бу табактагын аргылагын ки де келген тагалан үйгөрдү диалогу болого. Детин родондорун көрөн, этин агатын эбетин этин топ. Студенттерде итеп атта нехека табак туунун төл бакты кесилдери. Лекциялар эми бололдар да. Табак борттун туунан. Атын нанук итачоро тока техникум төргөн. Табак туунан. Сельхоз техникум эти. Итинде бир тугунан бир мехейнен боллана мен колобор итинде биле профилактика алыли хиджер ки быгытынан эттекпине бир мехейнен болло колобор үрөктелтетер колобор студенттерге таккар болло кана бир эмен ады бу. Хам 30 минутта 40 минутта хамай кырата. Ону ол үрөк чахаттан кыйын аттаран бере кубаттар жону аттаган көрдөгөн улаган. Он итиндеме воспитательный час өттө улахан султаны берилген. Терехин өттүнөн. Терехин өттүнөн. Интернет профилактика. Туук барган надо булага дейт. Токто бихекам. Көрөчөлөр бүк тегалар. Алло истебит. Алло. Алло, алло. Здраволарың. Здраво. Бу короптан осу таста кысмаш деген сонатма. Угу. Мен маны кенин тахын барым де. Өр батабакта жөндөрү таңалары кыжы дилерде. Он холо бурол кыжы бутан хамны специалисттерге ен көрдүрө коёбуй. Жени тарып. Онотон пульмонолог ден специалист. Тынар эти тыңа фтизиатр да көрөн. Ото амаңны пульмонологко барар. Терапевтке барар, онтон пульмонологко барар. Рентген сниман оорор, кан оорор, онна кинебетин тургун эме кетен көрүнөк так. Холо бур эти кас этескерлик кириле агалабакка таккары. Эбеттер көп маннык бете сылай баты элбек ногорускан тулу яры еңин олонтон эме токтак ба кетен көрө Онто пульмонолог кайнык бар балыга барды
Балыгай сок блин. Балыгай сок, нам брата надо, баки химир булар холовр. Во поликлиника холовр итар бо, бо эн манна он на баран кордурёкан хэ пульмонологка надир булан. Вот обили гони гус поликлиника ларгати лаборатория да сайдан турар он на диагностическая аппаратура ларгин баллар. Эдер ки хикене була сразу ол отут хаста ки хикене он ну кайлак билдер костер уларилар ол обследование тумигунен хуак болон хэ. Оконам баран он накине оски ехохтах. У манна гулари етак калигевит, очин шуга ебе пинесе датардыхтах, мэн дехохтах. И мир били эрдеттен серетер курдук, өдехтар эрдеттен серетек кэне ордук тухалах болар. Вот эти профилактика ден этэн ахартывыт, тогороттон аргыга олох кёхтэ оле бара курдук, хэп? Но табакка хадда гара механ эхпар сыппа курдук, те? Табакка хэм мир барар, отто... Дексия баагаллар, древненелер, тэлэ хэпдэнэн аргы кубортун тухнан дэлбэ кепсилдер дөңгөт ердерлер он тотта вактыдан тогор олем багар бу улаканлык ахайбат болду. Аны бул батак табак аргы туунан наркомания туунан үлеп планово постоянно баратура систематически. Вот эле неделя деннер баалар месечни ытыллар. Онуттон ол надер ки хептеген термасиятын хим буланылган сөп. Особенно те дерчеттер онда ол химир ол акпытың ол үлелебитин түмүктө кабит то дейтика мен бу студенттерге акпыптан бу быйыл эки кыз мен эти лекция первый курс көйөрнөр студенттер мен эки эти лекция кенеттен кутанамын табакпын бырактым дейдилер оны тагда көрөштөр бүк кеттеңер алло истебет алло алло мен бүк кеттен ага сагарын дөке алло сагарын анкетага толорлорго табактып дактават. Оларда түгү табактыр ойрони уктакты. Онун балагына током бытынан кирелик. Онун балагына. Ого программ жасап. Ондук болот. Ого жерине ким багар үрө калар бир апта. Ол күнүн бири бир Николай Петрович. Биринчи туттурган пример токсубут берет абит. Юруш. Профилактика түр бу эвент якын барабын. Бу муниципальный управление МВД министерствотун түттөн бу ну бу ректорго согласие түгөн турар. Бу ол соглашение түбүгүнөн колубур унагыс факультет бар козгулулин университетке ол университет айга факультет ай руководитель полисеттен руководитель именно токтонун турар сыгырлан турар сыгырлан турар ол тугунан түбүгүнөн кине бу воспитателдерин кытта бу ол факультет воспитателин кытта именно барандар көсөннөр бу профилактический үлөгү талдар хеп ол түмүгөр жакаде ол үлө хин көрдөйүтө көчтөр курдук того же колобур бу 15 уллактан агаланаде бу именно бул протоколун орун уже накастан бар активный үлө барыта онтон агалана ол онну колобур төшүшчөкө нарушение оңолдук боллагына аңардас онтон бу 16 уллакына уже 200 уончак курдук болгон такар нарушение болгон такар ол уже колобур ол үлө барытын бу полисетистен табактыйлар ол кынан баран именно бу закон федеральный закон көрүлүлөр өттүн кеспеттер болла экенилер колобур бу жоңго мен мейдебеппин деген уже атын сиге баран оңорот табакта ол кемчилигим бул батак болбу колобур кинилер нарушениени оңорботтор болла бу жоңго мейдебет болдуктан ол узу бетин мынатып күндүбактарын сөпте опция эгеринин деп вопрос кирди деп опция эгер табактыктарын эң сөптен каз билди коско ону бити душевойдон эң туактарынан бийка датчики дыма деген бар да тетүтүгөр эме бийка болгон күчтө контроль божно дзорун эң өтүптө оны сөбирити эрген калилерди үлөкөмигер табактыларды онда мен мына картып мекен болуп табакты жөндөр меселек болуп тактырынды на самом деле кихи үлөгө калганы үлөлү келекте табакты даганы чай дехе келбе ол үлөгө аттырылып кеми ол хасырды тогустан кихал тагарлы
үлетігер әрі тарыс тақты әмірмен. Кемі перерыв болан кәлір болай? Атан бейттен екі керді жетігер баран чей ертемінді бақ. Үлелі оларымыз мен бұл бейтге алты хаджандар бұл күтті кесетерім тұққа болай. Бұл бейін қапетін сұрғы тұрғақтан сұқты. Үлелі кәлім барамын, үлелі тұқын қабан барамын, әбекке бейтті қайуын, антын өсті үлелі тұқын қабан барамын, кейі бейтті қайуын немі одақ болай. Начальниктен тұтылып тақы эффектіп. Нар қатшақ, просто шөндегі үлі қана, идеология олар тек қана да, үшір олық тені келдерді өтті білген. Ол арғы хитейіне ачағы өтір білінде өтті. Ол күндік идеологияның күштікке олардан нидерәлді қана да. Пропаганды үтек қана да. Пропаганды үтек қана да. Шөндегі үтті үлі барында бізі көттін күндік өзіттір бұд кәлбіктен мақтау беребіт мүмкінлер дейін кәлілі. Табақ арғыдыттан оны наркотиктан тоқтайтыға соқтық кейіға бұртылақ, оны бейді жоқ тұстақ бұд. Оныттан бұтанның өнерлі лақты кейдіру өйетін сүйірдер, оны еме білікті әкпет. Әге олығы өйгер берін көрді өткөрсек қадері. Дұрығой болды.